Serdecznie zapraszam do odcinka 164 Mrocznej Historii pod tytułem Rewolucja część 8 w imię Jezusa. W odcinku 163 opowiedziałem o przyczynach buntu wandejskich chłopów w czasie trwania rewolucji francuskiej. W tym odcinku opowiem, jak przebiegała wojna Wandejczyków z armią sekty Jakobinów. Powstanie wandejskie niewątpliwie zaskoczyło spiskowców z sekty Jakobinów. Nie mogli uwierzyć, że chłopi zbuntowali się przeciwko ich prawie doskonałej rewolucji. Tym bardziej, że użyli przekupstwa w postaci obietnicy zniesienia feudalizmu. Przekupstwo zawsze działało bez zarzutów od wieków i o tym szczególnie Żydzi doskonale wiedzieli. Jak mogli chłopscy goje i na dodatek chrześcijanie wystąpić przeciwko przedstawicielom ludu wybranego? Bez wątpienia Jakobini wpadli w furię, siejąc żądzą zemsty. Przypuszczali, że szybko uwiną się z powstaniem, jednakże okazało się to nie takie proste. Armia wandejska była armią chłopów, nieprzyzwyczajonych do dyscypliny i rygorów wojskowych. Zdarzało się, że nie słuchała dowódców. Jednakże chłopi mieli po swojej stronie prawdziwego Boga, a nie kukłę nazywaną istotą najwyższą. Chłopi nie znali się na strategii wojennej i do walki stawali, kiedy ich gospodarstwa były zagrożone, a po bitwach powracali do pracy na roli. Często odmawiali walk z dala od swoich wiosek i nie rozumieli, że tylko atak na Paryż, który był wówczas gniazdem rewolucyjnych szerszeni, może doprowadzić do zwycięstwa. Armii chłopskich było kilka, jak armia Chareta, armia Andegawenii, armia Centrum i inne. Jednakże w razie potrzeby łączyły się one w wielką armię katolicką i królewską. W pewnych momentach armia chłopska liczyła od 70 do 80 tysięcy żołnierzy. Jednakże szybko topniała do kilku kompanii. Pomimo braku wyszkolenia i dyscypliny, chłopi na swoich wiejskich terenach byli praktycznie niepokonani. Doskonale znali teren, byli szybcy, ruchliwi i wielu z nich było doskonałymi strzelcami. Pomimo że nie posiadali zbyt wiele broni, zdobywali po każdej wygranej bitwie nie tylko strzelby i proch, ale również armaty. Kiedy w pewnym momencie powstania Wandejczycy posiadali już ponad 300 armat wroga, jeden z dowódców napisał do jakobińskiego ministra wojny: „Jesteśmy w chwili obecnej wystarczająco zaopatrzeni w armaty. Proszę więc pana, by nie spieszył się pan z wysyłaniem nam następnych”. Wściekłość Jakobinów sięgnęła zenitu. Jakobiński propagandzista Barrère nawoływał z trybuny: „Zniszczcie Vendée, a uratujecie ojczyznę. Zniszczcie Vendée, a Valenciennes nie będzie już należeć do Austriaków. Zniszczcie Vendée, a Anglicy zostawią w spokoju Dunkierkę. Trzeba wyniszczyć doszczętnie tę buntowniczą rasę, podpalić ich lasy, ściąć zbiory, porwać ich stada. Niech terror będzie na porządku dziennym”. 1 sierpnia 1793 roku opanowany przez Jakobinów Komitet Ocalenia Publicznego wydaje dekret o eksterminacji Wandei. Wszystko ma być spalone, a buntownicy wyniszczeni. Dekret ten jest wyrokiem śmierci dla Wandejczyków. Proszę zwrócić uwagę, że postępowanie sekty Jakobinów wobec chrześcijańskich obrońców Jezusa bardzo przypominają działania państwa nad rzeką Jordan, z tą różnicą, że w przypadku rewolucji francuskiej rzeka nazywa się Loarą. Jednakże Vendée walczy dalej i Jakobini wysyłają Franciszka Westermana o pseudonimie Rzeźnik. Westerman był żołnierzem, pozbawionym moralności i litości wobec pokonanych, a masakry sprawiały mu szczególną przyjemność.
Żołnierze rzeźnika palą i niszczą wszystko: stodoły, domy, zbiory, masakrują ludzi i zwierzęta. Niemowlęta nadziewane są na bagnety, kobiety w ciąży tratowane końmi, dzieci i starcy wrzucani żywcem do pieca, co nazywano pieczeniem chleba wolności. Poległym Wandejczykom niebiescy obcinają uszy, by robić sobie kokardy do kapeluszy. Walka z armią chłopską zamienia się w rzeź i okrutne ludobójstwo dzieci, kobiet i starców. 14 sierpnia Wielka Armia Katolicka i Królewska ponosi klęskę pod Lissą i nad Vendeą zawisa śmiertelne niebezpieczeństwo. Oddziały rewolucyjne idą naprzód, siejąc terror i zniszczenie. Także armia moguncka rabuje i morduje. Jakobini mają sprzymierzeńców nie tylko we Francji i Anglii, ale również na terenie Niemiec. 18 marca 1793 roku w niemieckiej Moguncji, zajętej przez wojska rewolucyjnej Francji, została proklamowana Republika Moguncka. Niemiecki prawnik i polityk Andreas Joseph Hoffmann staje na czele Zgromadzenia Narodowego. I wkrótce władze republiki wysyłają delegację do Paryża z prośbą o wcielenie Moguncji do Francji, co zostało zaakceptowane przez francuską konwencję narodową. Powstaje pytanie, dlaczego Andreas Hoffmann, wychowanek jezuitów, wystąpił przeciwko chrześcijańskiej Wandei, kolaborując z Jakobinami. Jezuici byli męskim zakonem katolickim, który wspierał Kościół katolicki i papieża. Wytłumaczeniem tej sprzeczności mogą być ukryte korzenie żydowskie Hoffmana pod płaszczykiem obrońcy chrześcijaństwa. Pomimo klęski pod Lissą, Wandejczycy mobilizują siły i 30 000 wandejskich żołnierzy wyrusza przeciwko wojskom jakobińskim, nazywanym niebieskimi. Catelinu ginie w walce i wodzem naczelnym zostaje szef wandejskiego sztabu Maurice de Leby. Już 19 września dochodzi do wielkiej bitwy pod Tochfu i oddziały wandejskie się załamują. Na widok uciekających mężczyzn kobiety z Wandei krzyczą: „Tchórze, nie macie wstydu, co z was za mężczyźni? Oddajcie nam swe strzelby”, i kamieniami oraz kijami zaganiają ich z powrotem na pole bitwy. Walki trwają w październiku i pomimo zdziesiątkowania Wandejczycy odnoszą 5 wielkich zwycięstw, walcząc ze 150-tysięczną armią wroga. Pomimo wysiłków niemiecka armia moguncka nie zostaje zniszczona. Przybywa okrutny Westermann i koncentruje wojska republiki pod Cholet. Do starcia dochodzi 17 października. Dowódca wojsk jakobińskich, generał Jean-Baptiste Kleber, tak pisał o tej bitwie: „Nigdy nie wydali walki bardziej zażartej, ani lepiej prowadzonej. Powstańcy walczyli jak tygrysy, nasi żołnierze jak lwy”. Wandejczycy są bliscy zwycięstwa, ale ich dowódcy Delby i Bouchon zostają śmiertelnie ranni. Wkrótce ogarnia ich panika i rozlegają się krzyki: „Nad Loarę, nad Loarę”. Wandejczycy uciekają z pola bitwy, a niebiescy nie są w stanie ich ścigać. W nocy z 17 na 18 października powstańcy wandejscy w liczbie około 80 000 z wozami pełnymi rannych, kobietami i dziećmi przeprawiają się przez rzekę, uciekając przed niebieskimi. No cóż, Wandejczycy walczyli w słusznej sprawie, broniąc największych świętości francuskich, jak majestatu króla, szlachtę, kościół katolicki, wiarę chrześcijańską i przede wszystkim swoją wolność, którą chciała im odebrać sekta z piekła rodem. Jakobini mieli ogromną przewagę w uzbrojeniu, ilości wyszkolonych żołnierzy i na dodatek korzystali z wojsk obcych, jak niemiecka armia moguncka. Wywołana celowo wojna Francji z Austrią, Prusami, Wielką Brytanią, a nawet później Rosją,
dobrze służyła celom jakobińskich spiskowców. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek 164, w którym opowiedziałem o walce wandejskich chłopów w imię Jezusa. Serdecznie zapraszam do odcinka 165 pod tytułem Rewolucja część 9 – Armia szatana.